Kha le tuni in ah hiah Sawbua Zisen ah i nau sanggampa thugen siam mahmah khat mukhia ahih manin ah lungdam mahmah hang ei. Hiah thugen siam mahmah uh ahih man, thugen siam mahmah ahih manin ah, dentak ciangin ah tangthugen, ka tangthugen pen aman hong gen kik ding hi. Kei sangin ah a hoih zaw in ah hong gen kik ding hi. In tua ma deuh in ah themcik khat dotna khat nei pak ni ei. Lawm, na min hong gen ve le, na min bang hi ta? Ka min pen Lian Khai hi. Na minpi? Thang Sian Lian Khai. Aw, Thang Sian Lian Khai. Kum bangzah pha ta? 12. 12. A laisai. Tua thugen dan pen nang na uk ei a, na uk hi khol lo ei a le? Uk lian in bel ka uk taktak bel bawlung sui na yang in ci dan a ciamnuih lam bel a gen nuam pongpong e. Aw, ciamnuih lam a gen nuam pongpong maw. Khai le lungdam hang ei, hi takah ciamnuih siam, thugen siam, khangthak khat, tuailai thang khangthak khat mukhia ahih manin ah lungdam hang ei. Tua kipanin ah ama thugenna a ngai hi ni ei. Khutbetna tawh tha pia ziahziah ni ei. Khai le huai tu-in ah nitak lamin ah i thute zom kik leuleu ni ei. Nidang lai-in ah tangthu mah zom to leng maw. Nidang lai-in ah gamlian mahmah khat a uk kumpi khat om hi. Tua kumpipa in pen tanu melhoih mahmah khat nei-in, tua tanu pen melhoih cih thadah in ah kumpipa tapa a sam zong sau. Kumpipa tanu ci ciang ei zong ciang gawp e. Kumpipa tanu hi-in ah tua pen amah a sam khong tu dai lan le a yawng su ci e. A sen yawng ci khong hi-in ah hong gol toto, a mel bel hoih, a cia hoih. Tu lai-a nungakte sang hoih zaw hi mai. A mel bel hoih in kumpipa zong it in bangmah zong semsak nuam lo, a huang sungah bawng kha a kha hi mai. Bawng bel kikha loin kilan in a yang amah bel a kha uh hi-in ah tu lai pau le a sui men tami uh hi. A sui tami uh hi. A yang tua banga nopna omna kawmkal lak panin ah ni khat dahna khat in hong tun bai a, dahna ci dia khat in a inn sung vuah hong tung mawk hi. Tua pen a lawmte tawh khatvei lui a bual ding cih ciangin ah ciammai zong hoih ahih manin a pate in zong phal hi. Ciammai cih ciangin ah hih i khua sungah Pasian piangsaknate limlim pen i san ding pen a hoih hi. Tua ciammai a lui gun ah kisil dingin hong pai uh hi. Tua gun ah hong pai uh ciangin ah, a kisil khit uh ci dia, a kisil ma uh hi a, maw khat in ah a lawmte tawh hong kimangsuah hi. Zun thadip a hiam cih bel thei khang. A lawmte tawh hong kimangsuah uh hi-in ah amah pen mu thei lote khat in na tuah vat hi. A lawmte ciah in a pa kiang a gen uh leh a pa zong a sin tung bangah so valval kei. Heh mahmah in a yang a lawmte lah bangmah cih ngam sam lo. Tua hi ciah amah zong a tanu pen mi zongsak in ah mi hi nai lo, a nasem galkapte zong ding a cial, mi tampi tak galkap cih ciangin guai za khong pha ding maw, a tan a tan a pha ding ahi a. Mi tam mahmah mawk ahi ve. Mi eksite an zong sang tam zaw lai uh hi. Amau pen tam a ci-in tam a, tua galkapte in khualu khuataw panin zong mu thei mahmah lo hi. Tua leh kumpipa zong a cih nading thei nawn lo, a tanu it pen a sui men tami hi-in ah hong om nawn kei leh ka bau ah a piat a ci nuam hi. Tua pen kei i nuntakna hoih lo ding ahi teh ci khat hong gel in ah ka tanu a mu peuhpeuh ka gamphel lang tawh, ka gamphel lang pia dingin kitengsak ding ci. Tua leh nu le ahih leh kizawlsak ding, pa ahih leh kizawlsak ding, nu le pa ahih leh kitengsak ding hong ci hi. Tua ciangin ah amau khua hi ei bangin ah Sawbua pen a zawng lam ci ding maw taw. Tua panin ah ei zong a zawng lam mah ko dan e maw. Zawng in ah tua pen a inn khawng zong hoih lo khol lo in ah ama min pen na thei nuam un a, Gelsiam kici ahi ve. Amah pen aman zong Tua bang ahih leh ci kumpipa'n pen amah khualuh khuataw amah pai ngap lo a nasemte zong paisak ngap lo lo dia lai hong hawm, lai hong gelh, a lim khawng hong suai in ah, tuate hong suai hang hi ciangah hong mukhia, bai ah a zong ding mi hong om, a hiang kumpipa'n thei nai lo. Tua leh tua pan dong hih ahih leh kumpipa in a gelh dante ci, a lai bang a gelh ciangah amah a lungsim na lo tai cia, a lai bang a gelh cia ling ka ka rei cia let zi hoih lo e. Tua hi ciangah, tua gel siam in dong tua na mu cit cia rei cia hih pen hi lo mahmah ding hi. Amah zong lungleng lo ta hinteh ci-in ah amah zong hong kithawi khia bongbong. A kawng tem kua hong pai in ah kumpipa kiang hong pai, gamla pian e maw, hih panin ah, ya cu sang gamla zawn teh. Hong pai to. Tua leh, a to valval khawng bel ahi nam thei kang in ah hong pai to. Pai to ciangah kumpipa kiang hong tung khia gawpgawp e. Tua leh amah zong kumpipa kiangah tua dan a ki-report in ah kigen. Tua kigen ciangah kumpipa in dong aw le ci, khuanpiuh chet phalna pia hi. Tua ciangin pai, gam sung lamah hong pai ci diam aw, khat hong vak leh pasal khat zawng bangah ai cici khat hong mu. Tua leh tua pen a muh ciangah amah zong, hua pa bang hi dih leh a hai maw leh bang a leh a tun hiam? Tulai pau leh zatui nek dih ne man lo maw khawng hi ding hi. A nai cing hi nai ciang ngai kha ding. Tua leh mu ciang, hua pa bang ci leh la pia ci, amah zong a va hopih phei leh, lawm a bang ci na hiam a cih leh, kei ka mit vak lua in ah, na mu lo liang kai ciangah vak lo liangin nuamsa lo kai ciangah ka mit a hum kei hing ci. Tua leh lawm nang kei a din kizang thei ni ci-in ah kumpipa i tanu zong dingin ah, i nang zong hong zong in, tua kithuah khawm ni ci. Tua leh aman zong aw ci-in, a hiang lawm tua mai in ah i kisap nading thu vai khat peuhpeuh om leh ci-in ah a kisap nading uh a min hong dong hi. A min hong dot ciangin a min pen bang hiam ci, kua tengin thei lai? Gen vua leh. He, nak mah lua, Muhsiam ahi ve. Muhsiam in tua leh amau tuate gel hong kithuah in hong vak leuleu. Tua leh hong vak leuleu vua leh mun khatah bang mu ci ei ta den ah? Kua tengin thei lai? A bil a hum hum, zawng dan khat a kik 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 ci-in a hiang a bil hum khat e. Hong mu in ah tua pen dong a bang a leh ci a ni voi, a mit hum pan dong ama lai kithei lun tua pen na en e. Tua leh tua pen uh, tua pa bang hi peuhmah leh hih pa lalap om dan man mel kei vaw ci. Tua leh a gei ah va dong phei. Lawm nang a bang ci na hia, na bil hong hum kei ta teh a natna mai a. Bilkhem la khe ngei lo na hia, ko bilkhem la khiatna pua ve uh ngei a ci leh, tua hi lo in ka bil pen vak lo mahmah, na ging khempeuh za kai ci a nuamsa lo in ah tua pen pat khawng tawh a hum kei hing ci. A lawmten bel amah i a bilkhem khawng tam lua sa e, a bil na sa. Tua ciangah amau zong tua leh lawm, nang kumpipa tanu zong dingin hoih ni ci ei, kipawlkhawm ni, na khempeuh kipawlkhawmna mah hoih pen hi ci-in ah hong zawn. Tua ciangah tua tawh hong zawn in ah, lawm tua hi leh na min bang hiam ci hong dong. A min a dot ciangah a min pen kua tengin thei lai? Gen vua leh. He, mah lua, Zak Siam ahi ve min pen. Amah pen na khempeuh za thei. Lumhel lai hi leh zong mi thunget khawng za in beng hong sa e. Aman thu ngen ngei khol lo hi ciangah. Tua leh hong kithuah uh in amau teng vak kawi leuleu pat leh, sa ci lan siau dan ah maw. Amau hong kikhawl uh in hong vak. Hong vak leuleu vua leh tua a mu pau pen kua na theihna vua leh. Bang. Bang e. Kap Siam. Kap Siam maw? Taktak maw? He, Kap Siam ahi ve. Kap Siam amah pen Sailung ci dia, Bawngnaikual ci dia, amah hun khawn bel Bawngnaikual hong khol ken cin Sailung mah ci ni. Saili i amah pen khanglui lai lua in ah Saili zong om khol lo in ah a puansia khat ah vei langlang kinken e tuate. Vei in ah tua tawh kap in ah vasa khaw khat hei lai dep. Tua leh man nai ci, nai ci hi hi maw kai ciangah. Tua pen a lawmten mu leuleu. A bang hi peuhmah e, amah pa lalap. A bang a leh, a bang ci a ci. Tua ci amau zong dong phei. Lawm bang a ci na hia a ci leh, Kei ah thuitho te khong a kapkap hi veng aw. Ka kap diam le kei vanleng khong a kap hi nuam hing ci e. A man pen gal a vasa tuk tuk ci ong ham in a tua pen zak siam in na zat kha ven cin. Tua le zak siam in a gen cia muh siam in a khuadak le mu lian in kap siam in na kap. Na kap khe lau. Tua le tua tong kikhawm in a, a minte kigen khin bang lo teng ci ni. Ciang a ang kikhawl un ong vak. Tua ang vak ciang a mun khat ah bang mu leuleu ci ei ta uai. A hi lalap khat mu ei ve. Singpang khawng ah a kibu zalzal khat. Guktak siam hin a min pen. Kilawm het lo napi na yang a kilawmna ciang khat om veve ve amau dan tawh maw. A min pen guktak siam in a, na khawng a lai, sing khawng a luai zangzang mawk. Tua ciang amau zong i pa bang hi dia ci en. A muh siam pan mu napi le a zak siam pan dong a khe ging khawng zan a ven cin a yang a lawm nih te gel, a gel siam le kap siam in, kap siam in bel kap dia pen bang sa maw bang maw cih thei lo i cia kap ngam lo. Gel siam in gel gel phot in tua le a tawpna, ong na khat khat ong gel gel in a ong kituak uh ei ve, a kituak na di lampi ong gel gel king kinei ngei teng khut lam. King i kinei cia pen kimawk nei lo ei ve. I khut tawh i khin hang i lungsim in ngaihsun masa hi. Tua mah bang amau zong gel masa e, gel siam in ong gel in a, tua pan a ong zong in a ong kituak. Tua ong kituak ciang a, lawm nang pen den a kong mu in a, singpang khawng a bang ci lalap na le a ci le, la na he kel la, ka khua vua ngau lulu khat hi ve taw a ci le. Hi keng kei pen hi ci dan ngiat hing, amah om khong thei lo ci. Ka neu lai a ka nun zuang khawk ong pia ci mawk. A neu lai a a pan sa manman hi di ven. A pan amah a pa zong thau tawi lam in tua teng a gen ciang a kap siam zong lungkim lo. Tua ran in a pa tawh kikhawl kha di kai ve ci. A yang a, guta pan, gutak siam ci di a, tua pan a gen ciang ka pa si khin ci mawk ai cia kap siam bel tha nem peuhmah. A yang a thanem hang a tua pen kuaman hu thei tuan lo ei ciang a ong kithuah tu in a guktak siam tawh ong kithuah tu. Ong vak leuleu, ong vak leuleu in a mun khat na a seiyungpi khat ong mu uh hi. Tua pen lettama, kuan teng in lettama ci zang ei. Khut siam mahmah uh ei ve. Paren pauh khong en ngim ngim in amau a van teng om nak le su thei zelzel lo. Ei minute 5 sunga a sik tu kil khat khet man nai lo, amau a vek gai a man ta. Paren pauh teng hen gai khin. Tua dan a khut siam mahmah khat om. Tua tawh kituak. Tua ciang a, tua tawh kituak uh ciang a, va pai uh in a, a min a tuilum khawng hong dawn uh in a min hong dong uh ei ve, a kiho kawm vua. A min hong dong uh in a, lawm nang na min bang hiam ci hong dawt vua le, lepsiam a te cia. Lepsiam. Tua a min hong gen. Tua cia, tua le hi teng pen kipawl in a kumpipa tanu zong leng hoih peuhmah di vaw ci gel siam in hong gen cia amau zong a thau khan in a ho de, ho de ci ei ve Kawlte pau le maw. Ci in a tua ciang a kumpipa kiang a pai. A yang a kumpi inn ci ciang hi tak a dai dan a amah a ki-um hi in a kulh tawh ki-um e. Kuan a Pasian thu na zak uh ciang Jericho kulhpi na za ngei na vua. Tua dan a sang e, a lim ah zong a mu ngei om kha ni. Tua dan a kulhpi tawh a kihih in a kongcing om ai ve. Tua kongcingte kiangah ko kumpipa i tanu zong dingte hi ung ei a cih leh amau hi pal hi teng lalap in ho zong thei peuhmah vem, bangci lalap keu hiam ci. A khatte hi ci ci tawh a bil humhum tawh a tai zalzal tawh mai ci amau um mahmah lo. Hi ten zong le bang khua ngai thei peuhmah dih hiam ci. Tua leh ai ve ci-in ah tua kongcingte in a nasemte khat mah a kiang vuah kumpipa va gen in ci a gen leh kumpipa in lutna dih khuenpi chet pia in ah tuang lut uh. Tuang lut ciangah kumpipa tawh hong kihoho uh in ah tua leh gelsiam pen a makai deuh ai cia kumpipa tawh hong kiho ciangah kumpipa kiangah tua dan a thu teng gen in ah hong nget tak ciangah hong phal ciangah kumpipa in bel a lai a bang a na khat sam hangah pen amah a na mu bel nei sam ai cia maw. A na khat pa kiangah a lungsim sungah pen Te peuhmah in ka tanu zong le mukhia ngeingei lo dih vaw, amau sang ka muang zawk, ka galkap tampi ten zong a mu lo hi ve ci. Tua le aw, ai ve ci-in ah phalpong hong zong uh in ah suangtum golpi tak sailung tang dan a beem khat hong mu. Tua pen beem kiukeu tua tungah hong kahto in, beem kiukeu ci hang kah lei om in ti ven, kahto zo ven. Kahto in ah a tungah hong tu in ah gel siam in, khua le na khawi vo le guai, i hunte sa to ni na ci tua bang mah maw, hong kipan to in ah, zaksiam kiangah, zaksiam nang hong ngai dih o ci-in amau zong na dai khikhe in ah no dan a thumang thei mahmah uh teh. Tua dan a amau zong thumang mahmah in ah ngai e. A ngaih tak ciangah a tautau dan khat le a lau mah nu o a cici khat e. A nu hing lai hi ven. Ciangah amau zong tua zan zai ciangah i na ngai vo, na dai vo, na dai vo. Mi a kapkap dan khat zai ngei a ci-in ah tua ciangah u ngai dih o le ci gel siam in ci. A ngaih ngaih le he tua dan mah hi ci. Tua ciangah gel siam zong nang zaksiam na tu muhsiam ding to ci-in ah muhsiam hong kipan. Muhsiam a kipat ciangah mu le lap ven ci-in a lai. Mako ma gurik le gurik ci te khong zong mu e. Lian no na thei na. Tua te khong zong mu in ah. Tua bel gen din hoih kei. Hong mu in ah. Tua ciangah hua takah gul, hua tui gal ah gul in, gulpi in a kimvel a, a vial ngeungeu a, a sungah samsau didiat ve, mel hoih mahmah khat om hi a ci leh, oi, tua pen hi in cei cin gel siam in a pauhpah lian e maw. Tua ciangah hong pai uh in ah pai to, tua ciangah lui hong tun uh cia a cih dih uh thei lo i cia gel siam in gelgel. E, lep siam nang gunkuan khat hong bawl lo uh ci-in ah a golpi tak bawl lo in amau kitatna cia dih khat bawl ei ve. Ei bang a huai ham lo amau. A na nek na dih uh zong bawl sese lo. Amau teng nungta peuh le ci kikhual kei sam uh maw taw. Ciangah hong bawl uh in ah hong pai. Tua ciangah gei tung ta. Hih pana mawtaw lam tan khong i dih ven. A gul na ihmu ci ciat kam pha taktak ei mawtaw tuate. A gul ihmu i cia amau zong gel siam in. E, hoi ei ci-in ah a guk siam. Na thei na ua guk siam? Gutate na mu ngei na vua? Nunga nunglam a siam a ten bel thei kha khol ken tin tua gutate. A hehpih huai zezen mah uh hi ven a iang a guk ute bel hehpih huai sam kei. Pai uh in ah ciangah gel siam in gel ciangah guk siam in va guk khiankhian. Tua guk siam zong bel siam mahmah hi ve. Ak tui lai a op lai peuh gu mawk. Mi an nek lai sabak ak sabak peuh guksak mawk. Amau a innkuan vua an um khawm in ah thu ngen. A naupan pen a thunget khit lian ciang ci dih in ah ci ak sabak a khut a tawi khin. A ci lian dih a ci pen. Amah zong tua mawi cia a pan thu ngen. Amah zong suangtum la tua cia dih khawng khat. Khut a koih va dih a khek lam a nau in thei lo in ah thunget man cia a pet le a ha tang nih kia. Tua dan a guk siam e. Tua ciangah hong gu in ah guk he man in ah ciangah a gunkuan uh tong pai in ah tuipi lai khong hong tun uh ciangah a gul am ci-in hong tho ta dih. Thawh ciangah amah zong bung le banga a numeinu a zong le mu. Mu lo. Ai ve, mu hi lo in mu lo maw. Mu lo in a ciangah a dah kawikawi le gunkuang neu khat hong mu in tua a et phatphat a le tua numeinu hong mu. E, hite maw ci amah zong heh lua kisa kam ka bambam kei ka lai tagah nuai mu banga cite ve. Kam ka bambam in ah taka pai tu dih a cih leh i gel siam in zong gel man e a video sung bang leh awksak, khawlsak vat uh hinteh. Gel siam in gel in kap siam in dik taka hong kap in a tal hong kha in hong si leulau hong tuk e. Tua cianga hong tuk in ah si taktak nai lo kua tengin vasa beng ngei. Vasa i beng cianga a aw a lu khong kha in ah si tak lo in ah kipek phangphang. Na mu ngei na vua? Tua dan khong ai ve. Amah zong tua dan ang kipek phangphang, kipek phangphang le tua kala lawmte ta in a mun tung nai lo deuh mah a, a mei tawh sat kha in a gunkuang kitam in, ai amau zong a lu tum nai lo sam. Ei dan pawl hi lo. Amau bel tuizam khong siam e. Ei bel siam lo in a lui sungah i tuak le lui sungah suang tum khiat mah bang valval pa lel. Ciang a amau, ciang a gel siam in lem siam lem cing teng a ci le man ziau thak khat a set kan thum khong hin teh. Kei bel, kei sang bel man lang zaw diam thei khang. Kei tawh kilem leng bel zaw ngam mahmah ing. Ong na khat in ciang a bawl khit ciang tuang uh in a ong pai kumpipa kiangah ong tung, ong tung khia ngawngaw. Ciang a ong tung, ciang a kumpipa kiangah tun uh ciang a gel siam in, no, na omdan khat uh tawmcik ong hei leu cin hoih di vaw ci. Ciang a ong pai uh in a, kumpipa kiang tung khin ahih ciang a, a kongcingte nong kham nawn lo, a tanu a mu hi tam hawk ahih ciang a, a kongcingte sa lian zoi ta sam ven cin a muh lai teng uh. Ciang a pai a tun tak ciang kumpipa zong nuam lua. Mit, bai a mit phe vet lo a minit 2 sung bang en ci ta zen ei ve. Kuamah mit phe lo a minit 2 sung hak zo om het lo di ven. Kua hak zo ngap? Om lo. Nang maw? Mit phe lo din tawmtawm bek ci maw? No a bawl tua di ve. Ciang a, a mit phe vet lo a ngen mawk nuam lua hi ta. A tua ciang a, a gel siam in kumpipa ong tung ta ong ei na tanu. A, bai a. Liamna baina khat zong nei vet lo in ci. Tua bel a gam, a zongna uh gamla na ven cin puau hi lo dia maw tawh guai. Van gute nong puai ven, guktak siampa man pua zel hi lo dia. Pai in a, ciang a, liam vet lo mawk ahih ciang a, kumpipa zong nuam lua in a. Hihte peuhmah ka up lo tawh kibang kei ta kei ci in a, sial khat gawh depdap. Ko sahsat bel hi lo ei maw. Tua sial khat hong gawh in a ciang a, pawi nuam piang bawl. Amau, aman sial a gawh kawmkal a gam thupi lamten zong bawng khong hong gawh beh uh ei ve. Amau gam min tawh. Ei bang sawbua pen gam khat ziau za mi hong ten zong bawng ci bang ang go e. Tamute khawng in zong ci dan ang go in a pawipi khat hong bawl uh. Tua ciang a amau zong nuamsa mahmah in a pawi teng hong veng tak ciang a, hong om in a tanu sa khong bel hawm lo dan uh hi a gen dan maw. Sa hi zahzah go a tanu sa hawm lo ci in a tanute heh pian dan a eng kumpipa a za lo na kinei. Ciang a, na khat uh ciang a siwai hong om kik uh in a amau. Siwai ci ciang a thei lo na om khak vua le thu kikupna hi e guai. Thu kikupna hong om in a tua tak a thu, kumpipa i inn ah thu kikum uh tua den a, gelsiam i a phoi teng, gelsiam le a phoi teng ci di lel lo dia. Tua teng tawh thu kikum uh in a. Tua ciang a gelsiam mah in pan to. Tua le kumpipa pasal taktak na hih teh na kam vaikhak mah bangin, na kamciam mah bangin ah na sep kul in cei ci-in ah hong sem. Niteh ci amau zong um ahih ciang a tua bang a na sep kul hi ngei a cih leh kumpipa in zong hi ven cin maw taw ka kamciam ahi phot lo in ah ci-in ah a gam phel lang le a tanu hong pia. A tanu hong pia in ah guksiam mah in na tua zel ven cin den a a suang tungah na a paipih. Cia gelsiamten zongzong mu. Tua tungah thu hong kikum in amau teng kumpipa nusia leuleu. Tua tak a thu hong kikum ciang a, hong kikum kum in ah tua gelsiam zun tha pai kal a a lawm tengin a na kikum in gelsiam pen a numeinu pia di ci-in ah tua a dang tengin pen a gam phel lang hawm di ci pen khentatna hong nei uh. Tua ciang a kumpipa in thukhenna hong nei. Ci bel om tuan kei amau teng mah hi thukhen. Amau tengin thu hong khen in ah tua ciang a amau kiteng uh in ah suan le khak bang nei dep e. Tun eite pen a tua tate hi ve. I nuite pate kibat lo hang ci ciang ci phan ni ei lungdam peuhmah ei.